4 hours long. I thought the point of it being in 2 parts was that it's quicker. Hi. I'm Ember. Welcome back to the channel. I hope you're doing well today. I don't really know what I'm doing. I didn't record a reaction to last year's showcase because my channel was new and I didn't know anybody and it was all new. But this year I thought I would record my reaction to the trailers that are in the GMMTV showcase part 1. I don't know when part 2 is going to be, and that's what we're doing. I have been off of Twitter and Discord all day to avoid spoilers, and really last year I had a lot of things that I was hoping for, and I think I got all of them except like one thing. This year I haven't really had anything that I really want, and I was just happy to like let the trailers roll and see what we got. And only really today, by being offline all day while I've been at work, was I really taking the time to sit there and think like, okay, what do I think we're going to get and what do I want to get, and kind of get some ideas. And they're very vague ideas because I'm not one to theorize, and like I said, there's not really much that I want. So really what I'm expecting is that all the big names get something, right? We've got, who do we got? Dunk, Pt.1, First Cowtongue, Ossan, Jimmy C. I know there's more. There's definitely more, but I don't remember them. But all the big names, right, will probably get a series each. And probably like last year, there's going to be a mixture of like BLs and just straight up romance dramas, het romance dramas. Probably some out of left field stuff that we weren't expecting that, you know, is like a slightly different genre. Like last year we had Midnight Museum, right? Stuff like that. So really that's kind of what I'm expecting, is just all the big names to get something. What I want? I mean, I would say I want another Ossan series, but we haven't had Cooking Crush yet, and I would want another Jimmy C series, but we haven't had Last Twilight yet, so I don't know. I would like to see First Cowtongue in something else. They're great actors. I'd like to see Neo in something too. He doesn't have to have a main role. A support role would be fine. But I would love a main role as well, or just even like another ensemble cast like Only Friends. I think he's kicking ass in that. So I'd like to see him again, even if it's in a support role. Pepper. Put Pepper in anything, god damn it. I will watch it. I want to see Pepper in stuff. Again, it can be a support role, it's fine, but I will watch it for him. Dangerous Romance is so much better just because he's in it. So I want to see Pepper again. Oh, Pt.1. I'd like to see them in something else too. I'm really enjoying Dangerous Romance more than I thought. And I liked Never Let Me Go, so I would like to see them in something. Other than that, I really don't care what we get. Like I said, I'm expecting kind of all the big names to get something, and I would like to see most of those couples again, but I'm also aware this is part 1, so they're not going to show everything right now, right? So there's going to be some couples that probably don't have their shows and they're going to be in part 2. So I'm also going to like not be too disappointed if I don't see something that I was hoping for. They've really kind of dropped this 2-part thing on us this year, and they've not really explained very well why they're doing it or what the setup is, why there's 2 parts, when they're going to come out, stuff like that. So I don't know. I don't know. We're just gonna go into it because I can't believe it's still 4 hours long. And I'm gonna be skipping all the talking and stuff too, just because otherwise I really will be here all night. And I don't even know if it's gonna have subtitles. But how long is this intro? How long were people waiting for? 51 minutes? Well, that makes that better. No, it's basically 3 hours rather than 4 hours, so that does kind of cut it down a bit. Midnight Museum. What's going on? Oh, my messy people. Love to see it. I guess this is like a review of the year. Never Let Me Go. Oh, I loved that series. I never watched any of these, goddamn. Okay. Love how I just clicked into the bone cracking. Alright. What?
Who are these people? Do I recognize any of these people? I don't think so. What am I watching right now? Is this the showcase? They do like an intro dance. Damn, okay. Be careful, please. Who are you, sir? Oh, they're gonna sing. He's got a microphone. L-Y-K-N, Lycan. Never heard of you. You know what I'm gonna do? I'm gonna have my drama list up for a start, because that's gonna help me out with stuff when I need to look up who people are or what a series is. And a notepad, so I can write down a list of any that I am interested in. Who are these people? Let's start with that. Lycan? It's a group formed by the top 5 contestants from Project Alpha, which was a survival show where 27 trainees competed to become GMMTV's newest idols. Never heard of them. But I tend to skip anything music related with GMMTV because it does make me cringe. No offense to you guys, you're doing great and that outfit looks very cool, so. But no, I'm not really a music fan when it comes to GMMTV stuff. Okay, I think this is where we're getting into the presentation stuff. Yeah. Right, let's see if we can locate the first trailer. Oh, these are the ones we haven't seen yet. What are they saying about it? What excuses do you have, sir? Last Twilight นะครับ Faithless Love Cooking Class แล้วก็ Cherry Magic Yeah, even a Cooking Crush, Last Twilight, the Cherry Magic remake, 23.5. ซีรีส์เหล่านี้ I don't recognize this one. Oh, Faceless Love. Oh yeah, that one had. Did that one have Pepper in? หารักด้วยใจเธอหัวใจไม่มีป Because ล I อม thought that was the one that I wanted to watch just because he's in it. แล้วก็ No? เพราะเธอคือรักแรกอันนี้จะทยอยได้ชมกันตั้งแต่ต้นปีหน้าเป็นต้นไปนะครับ Yeah, it's got Pepper in it. I want that one too. อันนี้ I 15 probably ปี won't ที่แล้ว record that one because it's not a BL. GMMTV But เป็นบริษัท I did แร want ก to watch that ที่ one for Pepper. ริเริ่ม Okay, the subtitles are a bit spotty, as you would expect from a live, ที่สา so มารถที่จะต่อยอด I don't know what they're saying about those ones we haven't seen yet, but I'm assuming they're still coming. ก็ ecosystem Maybe they've ข been อง pushed back GMMTV to early next year because it นอก said เหนือจาก 2023 to ออกไป 2024. สู่โชว์ Yeah. You achieved a lot. I understand. Where's your trailers? I've never seen School Rangers, but I hear people talk about it a lot, and I'm not quite sure what it is, but I know it's got like a whole bunch of the actors in. And I don't normally like to watch content that focuses on the actors, if that makes sense. I just want to see them act and stuff. เรนเจอร์ของรถโรงเรียน School Ranger ของปี 2024 มีใครบ้าง New และ Rangers? จะมีเลโออยู่หรือเปล่า ไปชมกับวิทยาตัวนี้ค่ะ Does this count as a trailer? It looks like it. We'll watch this. เตรียมพบกับ School Rangers 2024 เข้าถึงทุก DNA ของวัยเรียนกับ 16 Idols นิกกี้ นัทชัด You see, I don't normally watch stuff like Leo this. I'm Sauce. not gonna lie. อาร์ม วิรยุทธ First คณพันธ์เข้าตัง ธนวัฒน์ Force จิรัชพงศ์ Book? บุ๊กกสิเดช You can predict them จุง อาเชน and then dunk. ดัง นัทชัย นีโอ ไตร Mark? มาร์ค พาคิน I didn't know if it was going to be Mark or Lewis. เอเจ ชัยพล JJ? เจเจ ชัยกร Yay! This is great. This is predict the actor. สตางค์กิตติภพ แล้วพบกันใน Okay. School What do Rangers School Rangers do? Is this like mini games and stuff, like competing? I don't know. I've never watched it. I won't lie. No.
และนี่ Most คือ of the Only Friends 16 boys. Ranger ของ Oh, Neo's had a เข้าแผ haircut. นกัน ตอนนี้คนแรกที่ดิฉันจะถามเลย I will miss you, แป๊บ long นึง haired คุณเลโอ Neo. ค่ะ It looks like we've definitely got to the trailer section. So เรามา14ภาพยนตร์ that was a very และนี่ brief คือ introduction to ภาพยนตร์ School ที่ Rangers, เชื่อว่า which didn't หลายๆ really คน enlighten กำลัง me จะ too much รอ on ช what ม it's อยู่ all เรื่อง about. อะไรติดตามค่ะ But I'm probably not going to watch it because I never do. Trailer? Trailer. What have we got? What are we working with? I'm low-key excited. Who was that? Not debt collectors. Fuck off with debt collecting. แล้วเมื่อไหร่ชีวิตกูจะหลุดพ้นจากพวกมึงวะเนี่ยคนเป็นหนี้อ่ะแม่งกันไปจนตายอะไร Oh, that's bright. Okay. คุณจะหนีผมไม่พ้นหรอกบ้านอยู่ไหนผมก็รู้ ที่ทำงานคุณผมก็รู้ นี่เบอร์คุณผมยังรู้เลยเนี่ย มีสัญญาไหมนั่นก็ไม่จ่ายนะ แค่คุณมาเดทกับผมจ่ายดอกให้เล่น1 วัน แล้วข้างในได้จูบจ่ายดอกให้คุณ5 วัน แต่ถ้าเกิดว่าได้เอากันนะเฮ้ย เฮ้ยคุณ Good on you. It's kind of problematic, no? เฮ้ยโอ้ย We've seen a lot of the interest. We've seen a lot of debt collectors on these shows. I don't think we've seen a series that focuses on the debt collector falling in love with the person they're collecting the debt from. That's not true. We had Evenson. We have had that. So that's bright in something called The Interest, which just kind of looks like your standard kind of het romance drama. It doesn't look like my cup of tea. The kind of whole idea of like, I mean, it's a bit more lighthearted than emotional blackmail. It feels a bit harsh to say that, but I don't really like that concept, right? Of like, go on a date with me and I'll knock some money off your debt kind of thing. It does feel a little bit like there's a power imbalance there that I'm not really a fan of. So it doesn't look like my kind of thing. So I'm probably going to miss that one. I'm not going to lie. People can let me know though if they watch it what they think of it. ถ้าพูดถึงตอนอายุ16อะพวกมึงนึกถึงอะไรกันบ้างวะ Oh, that's so many people I recognize. อันนี้เป็น Was ส that มุดแบบฝึกหัด Shimon, ที่เราทำขึ้นมาเอง Neo, Nanon? ต่องเอาแต่ทำตัวเป็นเด็กไม่รู้จักโตไง ก็มองความเด็กนี่ไงเราถึงโง่ไปจีบเธออะ น้าไม่เคยเข้าใจอะไรเราเลยอะ เธอสบายดีไหม Okay. ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้น Each bonding moment. กูขอถามอะไรแบบจริงจังเลยได้ปะมึงชอบลินเหรอวะ เราโคตรชอบเธอเลย ชอบตัวเท่าบ้านเลย บ้า พูดอะไรก็ไม่รู้ มึงอะต้องหัดโตได้แล้วนะเว้ย ไม่งั้นมึงอะจะทำให้หลินเขาเสียใจ ตั้งใจทำอะไรสักอย่างอะทุกอย่างมันก็เจ๋งหมดแหละ They keep putting Nanon in like high school level roles, no? Like school and university level roles. It's like such a common thing for him that it's weird to see him be anything else. Like I feel like if they ever put him in anything else, I would just have like a เป็นนัก shock. เขียนได้ เขาเรียกว่ากระดาษทำนายดวง 39 ครั้ง ทำแบบฝึกหัดหรือยัง ไอ้ลูกคนนี้มันสมกับเป็นลูกพ่อเต๋าจริงๆ ไม่นึกเลยว่าจะมีวันที่ลูกแม่อ่านหนังสือกับเขาเป็นให้มึงมากินฟรีได้ไง ต้องมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบบนี้ผู้หญิงก็ถึงจะชอบนะลูก ลิ้นเอาข้าวเปล่า ข้าวอะไรอะ เข้าไปอยู่ในใจหลินได้ปะ สักวันหนึ่งเธอต้องเป็นแฟนเรา เราจะทำให้เธอรักเราให้ได้ กูคนแรกเลยเฮ้ย ไอ้ตอนเดี๋ยวก่อนกูแปะสติ๊กเกอร์หลินอะคนแรกเว้ย ความทรงจำเก่าไม่เคยลบเลือนหายไป
feel like there's a lot going on in this, no? ไม่ว่าเธอจะให้เราทำโจทย์แบบฝึกหัดอีกสักกี่ข้อ เราจะตอบเธอเป็นคำตอบเดียว Okay. My precious. Fair enough. Again, นะครับคือ I don't know about it. ยาก There's a lot of people I recognize in this one, right? It's got Nanon. Is that on as well? Shimon Neo was at the beginning. And I think the person with the glasses is currently in Dangerous Romance as well. But I feel like, again, like the general premise of it wasn't grabbing me, you know? Like, it's not really my vibe. I don't know. Maybe I just need a break from all the ones that are set in like school and college. I just feel like I've been swarmed with them recently. I don't know. So if there's going to be ones that are set in like a school or a college environment, they need to really grab my attention, and I don't think that one really did. It seemed sweet, but again, like if I'm not feeling like excited during the trailer, I'm probably not going to feel excited watching the series. So that one's probably a miss for me too. Next one. Every trailer is like, who do I recognize? Who do I recognize? That's always the first step. ความรักของวัยรุ่นมันยิ่งใหญ่เพราะเต็มไปด้วยพลังและความฝันขอให้ทุกคนทำตามความฝันและค้นพบความรักกันนะคะยายพลอยพวกเราชื่อพลอยเหมือนกันแต่พวกเรามีความฝันและความรักไม่เหมือนกันความฝันของหนูก็คือการมีผัวค่ะเป็นไรเปล่าตอนนี้ที่หน้าแกแดงมากเลยอะสงสัยว่าจะเลือดฝอยที่หน้าขยายตัวเสร็จกูโดนพลอยสวยตกแล้วแน่นอนความฝันเหรอคะคือการที่มีใครสักคนเชื่อมั่นในตัวฉันความฝันของฉันก็คือได้เป็นลูกคนเดียวพ่อแม่ไม่รับเด็กกำพร้าอย่างแกมาเลี้ยงอะไรทำเสียชื่อค่ายมวยเด็ดดำรงหมดไม่อยากให้ใครมารังแกแกอีกนอกจากฉันความฝันของฉันก็คือOh, where do I know her from? จดจำได้ก็พอละ I know her from somehow. So where do I know her from, guys? พลอยจางใช่ไหมความฝันของฉันก็คือการได้มีชีวิตที่เป็นอิสระในแบบของตัวเองสิ่งที่พลอยกีดฝันนะพลอยทำได้อยู่แล้ว What is this? Is this like an ensemble cast drama? Oops, sorry. Hey, go away. ยังคุณน่ะเหรอจะมาดูแลบริษัทเนี่ยเย้ยใบสำคัญการหย่า Where เปิด do โพ I ยหนั know งสือ her รุ่นที่แก from? ทำมันสลับกันชีวิตของทุกคนถึงได้ผิดพลาดกันไปหมดถ้าแกกลับมาแก้ไขทุกอย่างให้ถูกต้องได้เราจะเซ็งร้านแกเองเรารู้นะว่าเธอยังมีใจให้เราอยู่เอาลูกมาไปที่แม่งคิดหายกันทุกคนเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะมึงทำเบอร์โทรสลับด้วยแต่มันเป็นเพราะมึงพยายามแก้ไขอดีต How does messing up phone numbers in a yearbook fuck up everyone's lives? Well, it's like they took one person from each BL pairing and threw them in the show. Cool. Okay. Hello? There's a lot of people I know. I thought you were Mond. I was like, wait a minute. They're taking like one person from each BL pairing and put them in one of these couples. This series has a lot of people in it I recognise. But I'm not as like down with the... I know you. I was about to say I'm not as down with the actress names other than Namtan and Ploy. The actress Ploy, not the characters. So there's some of these actresses I recognise and I don't know who they are or where I know them from. So can I just... So from our actor side, we've got Mond, we've got Jimmy, we've got June, we've got Earth. And I don't recognise the person in the top right. But then we also had Papang. And did we see another actor that I was like, oh, I recognise you? I don't remember. And then we have Namtan. I know and love Namtan. But then
top middle. I recognize her from somewhere, do I not? I love Namtan so much. She's so beautiful. This lady, where do I know her from? Guys, it's gonna drive me crazy all night. I've seen her in something. Where was it with here? They're saying all the people's names. I need to pay attention from the beginning. This has got a lot of people in it, I know. Don't think I know this person. Or this person. I do know Thor. He was in A Boss and a Babe, and was it A Star in My Mind that he was in as well? I've seen him in like a couple of support roles, I think. Don't know this person. Don't know this person. Of course I know Pang. He pops up everywhere, no? Now, I don't recognize you, but I recognize the name June. You're in Dangerous Romance? As a character whose name I don't recognize. Who is Napdow? In Dangerous Romance. Never Let Me Go, Maggie. Oh, she's Maggie from Never Let Me Go. I think she's a teacher in Dangerous Romance. Yeah. Okay, I'm with it. I do know her. I didn't recognize her though. We know Mond. He's in Not Me and Only Friends. Do I know you? I feel like I do, and you're super pretty. My God. Oh, her picture. I've definitely seen her in something. Yeah. She's Nita from Hidden Agenda. I thought you were pretty in that too, no? She's a very pretty lady. Very pretty lady. Super cute. Film. See, I'm so bad with actress names when it comes to GMMTV. Gonna be in Last Twilight. Eugene from Not Me. I remember not really liking Eugene from Not Me, but I don't really remember what she looks like. So every time someone's like, oh, she was Eugene from Not Me, I'm just like, that means nothing to me because I don't remember what Eugene looked like in Not Me. This was Eugene. So I've seen her before, but again, I didn't recognize her at all. Didn't we know? Why? Do we know this person? I don't feel like we know this person. No. Sorry, Sarah, I do not know you. This person, who is it? I've seen you in something. It's gonna drive me crazy all night. You've got the most recognizable face. What have you been in? No. Have I not seen you in something? Really? Oh, she's Torfin from Tale of a Thousand Stars. Oh my God. It's gonna drive me crazy all night. Yeah. That's where I know her from. Okay. Also, very pretty lady. Don't think I know this person. I do know Jimmy, obviously. I know her. I love Nampan. Honestly, it looks a little bit sad and stressful in places, but there's so many people that I like in it. I'm tempted to watch it. I'm not normally one for the het dramas. I'm normally here for the BLs, but it looks like it could be good, and there's a lot of people in it that I recognize. It probably wouldn't be one for the channel because it's not a BL. It would kind of be like, I mean, I never ended up watching Loneliness Society last year, but I was going to watch it, and the Faceless Love one that never came out with Pepper in it. I was gonna watch those, but not on the channel because they're not BLs. So maybe this would be like that, where I say that I'm gonna watch it and never do. But like, if I did watch it, it probably wouldn't be one for the channel, you know? But it does look good. เราอยากทำให้มันเป็นหนังสือรุ่นที่อัดแน่นไปด้วยความทรงจำดีๆ It does look really good, and there's a lot of people in it I know, so I would be tempted to watch that one. ค่ะก็เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นวันหนึ่งเราเรียนจบค่ะเป็นเด็กคงแก่เรียนอ่านเซเปียนตั้งแต่อายุ18อะไรประมาณนั้นนะคะ So pretty. ซึ่งแน่นอน4คนนี้ I love them. So we've had 3 trailers so far, and there's been, except for the School Rangers thing, and there's been nothing wrong with them. They look quite sweet, right? But they've all been kind of like het dramas.
And there's nothing wrong with that whatsoever. Like I said, we were expecting the variety, but I personally am here for the gays. So where are the gays? That's my question. Where my gay characters at? Well, this is looking promising. Wait, was that Powen? Did I see Powen? Powen? Did I see Powen? Powen. เก็บบอลให้หน่อยดิ Pontoon. พี่คิวทำให้เต้ยรู้อ่ะว่าเองชอบวาดรูป Those two as a side couple? แต่ดูเหมือนพี่คิวจะไม่ชอบเต้ยอ่ะ กูขอสั่งให้เบอร์ 4 จุ๊บหน้าผากเบอร์ 3 มึงต้องจ่ายค่าทำขวัญที่ทำกูเจ็บตัว กูไม่มีให้มึงหรอก งั้นมึงก็ต้องชดใช้กูด้วยวิธีอื่นแล้วล่ะ มาเป็นเบ้กู กูไม่กินน้ำเปล่า กูไม่ชอบน้ำเขียว แล้วกูก็ไม่ชอบน้ำแดงด้วย กูพามึงไปเจอพีมก็ได้ แต่กูมีข้อแม้อย่างหนึ่งนะ มึงต้องช่วยกูจีบพี่มึงอ่ะ อุ้ย Is it Boom? เนี่ย ขอจีบได้ปะ กูมีแผน เต้ย เสร็จแล้วไปกินข้าวด้วยกันไหมครับ เต้ยยังไม่หิวอ่ะ เอาเดี๋ยวใจว่ะ There's side couples in จิม this. อยู่อะถ้ากูจิมบ้างอะ Cuties. They still give me like a sound wind vibe though. These two could easily be sound wind, no? Cute. มึงว่ารูปนี้นานจังวะ กูมีข้อตกลงใหม่ ข้อตกลงอะไร เป็นแฟนกันนะ สรุปมึงกับไอ้ภูมินี่ยังไงวะ วาดรูปให้มันดีๆหน่อยดิที่ส่งมาเป็นน้องหัดกูหน่อย พี่คิวแหละ เป็นพี่รหัสภาษาแหละของเทคสกียังไม่เห็นมีเลย อ่ะ ให้ แค่รวมเนี่ยนะ กูให้หัวใจมึงเลยนะเว้ย Oh no, those two are gonna wreck me. Oh, they're so cute. Uboom are so cute. เผ็ดเหรอ เปล่าข้างใน จุ๊บเลย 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 We get a Pond Pooin series with, oh my god, the couples in this are giving. Oh, what's the actor's name? The people who play Sound and Win from My School President, we have them. We have Powen and Mark, hello. We have Boom, hello. This just kept getting better and better because I was like, okay, Pond Pooin series, okay, that's great. Then I saw him and the guy that played Win in My School President, and I was like, them as a side couple in this, okay, interesting. And he's got like a look and a hairstyle that really suits him right now as well. So that I was like, okay, that's great. Then you see these two. Oh man, I was so excited. I've been like fighting for these two to get together in Dangerous Romance. Fighting for it, and it's just not happening right now. This is cute. This is real cute. I'm so hyped. But then to see like Oo's character be like, will you help me hit on your brother? And I'm like, is it Boom? And it's just like love it. Pond Pooin are great, but I'm in it for all these other couples right now. I can't believe we're gonna get Mark and Powen and Oo and Boom in one series. We are. That one's a hit. We got the gays. The gays are here. We got our gay characters, and they are here. Very excited to see it. That one's a hit for sure. Right, where are we here? Looks like we got another trailer coming up. What's next?
I'm excited now. I've got at ช่วง least เวลาของการฝึกงาน ใครๆก็คงมีเป้าหมายกันทั้งนั้น บางคนก็ทะเย one อทะยาน series. หนูอยากเป็นผู้กำกับโฆษณาค่ะ บางคนก็อยากเรียนรู้สิ่งใหม่ ได้เลยครับ เดี๋ยวแบบไม่ไหม้ให้เลยครับ ๆ หรือบางคนก็มาฝึกตามแฟน เต้เที่ยงครึ่งแล้วไปกินข้าวกัน แป๊บนึงนะ แป๊บหนึ่งนี่กี่นาทีอะเต้ Is this off gun or is this just gun? งั้นก็คงมีแต่ผมคนเดียวละมั้งที่ต้องมาฝึกงาน ทั้งที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองอยาก Please ทำอะ be ไร off ตกล gun. งคุณรู้หรือยังว่าหน้าที่ผู้ช่วยผู้กำกับคืออะไร ไม่รู้ครับ Why am I excited? I haven't even had cooking crush yet. But I'm แม่ excited. เมื่อไหร่กูได้ทำงานจริงทีวะ อะไรวะ พร้อมถ่าย7 โมงนัดกอง7 โมงเหรอ ต่อให้เรียนไม่ตรงสายคุณก็ต้องรู้ป่ะว่ามันต้องเผื่อเวลา เฮ้ยป่าลูกค้าจะ Hostile เอา work ดำอ่อน environment ไม่ใช่เทาดำอ่อนก็คือดำอ่อนดิ เลิกงานแล้วไปกินข้าวกัน ก็ตอนประชุมคุยกันไว้ว่าขอสีเรียบๆไม่ใช่หรอ แล้วตอนนี้มาถามหาสีสดอ่ะ ใครจะเตรียมไว้ให้อ่ะ ผมผิดเองที่ไม่ได้บอกไว้ก่อน มีเวลา3 ชั่วโมงพอปะมันไม่ใช่ความผิดของน้อง ถ้าจะด่าอะไรก็มาด่าที่ผม Don't make him cry. พี่ว่าผมฝึกงานที่นี่ผมจะรอดไหมอะแต่พี่แม่งโคตรโชคดีอะที่ได้ทำงานที่ตัวเองรัก แต่งานที่เก่งกับงานที่รักอ่ะมันคนละเรื่องกันนะ และคนที่ได้อยู่กับสิ่งที่ตัวเองรัก ก็คงโชคดีจริงๆนั่นแหละ กูถามจริงๆ นี่มึงชอบพี่เจนเหรอ ฮะ มึงชอบพี่เจนเหรอ รักเธอได้หรือเปล่าให้ฉันกี่คะแนนอยากมีเธอเป็นแฟนให้ทำยังไงก็จะ yes I do รักนี้ยังคงสูงเมื่อมีเธอเป็นครู It looks cute, no? It's kind of like an office romance type deal. Like hostile work environment turns into like office romance. กูอยากได้เนื้อแบบไม่ไหม้ไม่ใช่ไม่ไหม้ มันยังไม่พอเหรอครับพี่ กูต้องการเนื้อแบบไม่ไหม้ไม่ใช่ไม่ไหม้มันแบบไม่ดำอ่ะ นี่ก็ไหม้ดำจนไม่เหลือแดงแล้วนะ Cute. I don't know who that person is, but we've got. Is it View? She's in Dangerous Romance right now as well, right? Yeah. So I recognise her, and then Off Gun. The Trainee. Hell yeah. I got an Off Gun series. But we don't even have. That's C? I didn't even notice him in the trailer. Who is he in the trailer? That's C? I don't know. I have no clue. I want to see that one. That one's a hit. But again, I still want to see Cooking Crush. So like the Off Gun series they're on their way. They're just not here yet. I love Off Gun in general since Not Me, but Gun is such a fantastic actor. And when he is playing, like in this, he kind of comes across a little bit like Dome from Midnight Museum, where he's kind of a cute character who, you know, he's quite innocent and kind, stuff like that. When he plays people like that, I really like to see it as well, as much as when he plays like the badass roles in like The Gifted and stuff like that. Yeah, he is. He's playing that person with the glasses. That's wild. I didn't even recognize him in the trailer. Absolutely wild. Right, when we getting another trailer? Here we go. Next. หมูใดถูกเจียว คือหมูเดียวไม่ถูกใจ ผมขอจานไหนๆได้ไหมพี่ I don't know this จะได้กินใจ person. นานๆถ้าเกิดท่าเต้นหนูยังไม่เตะตาเนี่ยหน้าตาผมเนี่ยเตะใจนะพี่ เดี๋ยวกูจะเตะมึงเนี่ยแหละ ไม่ซื้อก็ออกไป ไปก็ได้ครับที่รัก ห้ามเรียกที่รัก ที่รักครับ ที่รักครับ ไอ้เชี่ยหมู มึงหยุดเลยนะ พี่ มึงรอกูก่อน พี่ออกทำไมอ่ะ มึง พี่ รอ ออ กู ก เล มาย สิพี่ไม่ออกมาดิ พี่ออกมาดิ I don't know these people, right? ผมชื่อหมู รูปหล่อ เสียงดี เต้นก็เก่ง
แต่เรียนห่วยอ่ะสอบก็ตก จนโดนย้ายโรงเรียน เฮ้ยคิวเป็นไรวะเนี่ย ผมชื่อแกง ก็อย่างที่เห็นแหละครับ เป็นแค่คนขายข้าวแกงธรรมดาคนหนึ่ง ผมจะจีบพี่จนกว่าพี่จะชอบผมอะ Some confidence ไอคนที่มันเอาชื่อเราไปแทนคำว่ารักเนี่ย มันต้องเป็นคนยังไงเหรอวะ ไอหมู ทำไมมึงโดนแม่จับย้ายโรงเรียนมาวะ ผมชอบการเต้นโดยการเรียนเลยพี่ พี่เคยได้ยินไหมว่าทุกคนจะมีเอเวอเรสต์เป็นของตัวเองทำเพลงไอดอลอะก็คือเอเวอเรสต์ของผมแล้วเอเวอเรสต์ของพี่อะคืออะไร เขียนอะไรอ่ะเฮ้ยไม่มีอะไรดูดิ พี่ผมผ่านออดิชั่นแล้ว จริงปะเนี่ย ผมจะได้เป็นศิลปินแล้วอะ เฮ้ย มึงไปให้ถึงยอดเขาเลยนะเว้ย ไอหมู เดี๋ยวนะพี่ในสัญญามันบังคับว่าเราห้ามมีแฟนด้วยหรอ ความฝันของหมูอ่ะมีแกงอยู่ด้วยไม่ได้แต่ความฝันของแกงอ่ะจะมีพี่อยู่ตลอดนะ That book นี่มึงกำลังละเมิดสัญญาค่าอยู่หรือเปล่าวะ มึงรู้ใช่ไหม มึงไม่ได้พังคนเเดียวนะเว้ย แต่มึงจะพาพวกเราพังหมด เนี่ยผมจะไม่เลิกกับพี่อะ Recognize that person, right? That was sitting on the ground. Two person on the left there. He was in Sky in Your Heart and something else. My school president. พี่รู้แล้วแหละว่าไอยอดเขาไอเวอเรสต์ของพี่อ่ะ มันก็คือหมู รู้ไหม ผมรักพี่แกงนะ I'm conflicted about that one. ด้วยเรียกที่รักเธอก็คงไม่ชอบต้องหาคำอื่นมาแทนคำไหนที่แทนคำว่ารักนึกออกเป็นหน้าพี่แกงที่รักก็คือพี่แกงอยากเป็นที่รักแต่คงเรียกได้แค่พี่แกง It looks cute, but what bothers me is the idol thing, the contract where you're not allowed to date. It gives me like PTSD war flashbacks to Lovely Writer. It gives me that vibe where it's like you're talking about a legal contract where you can't date someone. So in reality, what's likely going to happen is you're going to end up having to spend time apart during that contract time. There could be a time jump. It's giving Lovely Writer vibes in how it's going to like progress once it gets to that stage, and I just don't know about it. I could not go through that again. So I don't know. I'm very conflicted about it. We do have people we recognize. We do have Lewis. This person on the right is in My School President and Sky in Your Heart, but I don't know his name. Did we see Book as well? Did I make that up? Yeah, that's Book, right? In the brown suit. So we got people we recognize, but I don't recognize the main pairing, the actors for the main pairing. And in general, I'm very conflicted about it because it looks cute and it looks like it's going to have cute moments. They kind of give off a bit of a My School President vibe with like how cute the pairing is, right? They look like they're going to get a lot of really sweet, cute aggression kind of moments. But I just don't like this sudden, like, the contract thing. It immediately made me think of Lovely Writer. I was like, no, please don't do this to me again. So I don't know. We'll have to see on that one. All right, what do we got next? It's like a bag of revels. We don't know what we're getting next. แค่อยากมองดาวพลูโตอะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าสักหน่อย Second series that's got Namtan in it, no? เหมือนความรักของเราสองคนไงอุ้มอย่าหายไปจากเมย์เหมือนดาวพลูโตนะไม่มีทางอะ Okay, that took a turn.
I was just taking a breath ถ้า to อุ้มไม่ say ฟื้นขึ้นมา แม่จะทำยังไงไออุ่น ที่อุ้มโดนรถชนอ่ะ มันไม่ใช่อุบัติเหตุนะพี่อุ่น ว่าอุ้มอะพยายามปกปิดอะไรบางอย่างอยู่ มึงทำเชี่ยอะไรอยู่เนี่ย นี่เหมือนกับตอนเราเด็กๆแล้วนะเว้ย ที่มึงจะปลอมเป็นอุ้มเพื่อไปแกล้งคนอื่นอะ อุ้มเหรอ อุ้มจริง ๆ ด้วยอ่ะ ที่แม่ตาบอดเพราะอะไรหรอ อุ้มไม่รู้จริงๆหรอ Are we getting a Namtan GL? อุ้มไม่ได้ตาบอกอุ้มจะไม่รู้ว่าอะไรวะ กูสงสารเขาอะ กูทิ้งเขาไม่ลง อุ้มจะเป็นดาวพลูโตของเมย์ตลอดไปนะ ที่จะขอให้ฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรักเธอเพราะสุดท้ายคือทบทวนดูอีกทีก่อนจะไป ถ้านี่เป็นในนิยาย ตอนนี้คงเป็นตอนที่เจ้าหญิงกับเจ้าชายกำลังจูบกัน เสียดายจัง ที่ตอนนี้มีแค่เจ้าหญิงกับเจ้าหญิง เพียงเรื่องเดียวที่จะขอเธอในวันนี้คือทบทวนดูอีกทีก่อนจะไป Holy shit. I might have to watch that. I might have to watch โต that. นิทานความรักดวงดาวนะคะ ขอเสียงกับนักแสดงของเรา น้ำตาลทิพย์นารี ฟิล์มรัชานัน She's ท์ so เอิญปริยาพัฒ beautiful. น์ค่ะ ไซซีและทริชา กระปุกพลอยนิรา กายศิวกร และอาร์มวิรย The story looks like a lot to get my head around. I'm not gonna lie. They start off like this, but this is the person who ends up in the coma, right? Yeah, see, she's got a slightly different name, so I'm guessing that's a twin sister who then kind of takes her place to try and figure out what happened to her, but she ends up falling in love with this person. Overall, it looks really, really sweet. I can't believe we get Namtan in a GL, no? Holy moly, we get Thor again. He's a lot more. He ain't. I could tell you right now, this man ain't gonna be on no favorite character list. Okay, he a lot more aggressive and horrible. He caused her to go blind. This character to go blind. It looks cute. Film is that not the person I just looked up, and it was Eugene from Not Me? This person. Can I look up? Firstly, I'm gonna check this is the same film. This is the same person that I just looked up, no? Yeah, Eugene from Not Me. Can I look up Eugene from Not Me? Because I don't recognize this lady at all. Not Me. Honestly? She looks quite different. I'm not surprised that I don't recognize her. I don't know how to explain it, but she does look quite different in Not Me. This is like, look, this is a... Well, you're not going to be able to see it very well, but because it's tiny for me. This is her right here. She does look quite different to how she looks in these trailers. So actually I feel a little bit less bad because when I look at her in these pictures, I'm like, oh yeah, I kind of remember her. But when I look at her here, it doesn't translate. So that's fine. Either way, I'm interested in this one. What's it called? Pluto? Is that what they said?
I want to see this one again. I don't know if it'll be a channel one because it's not a BL. I don't know how much you guys are that interested in seeing me react to a GL, and I've not seen a GL before. 23.5 was meant to be my first one, and I hadn't decided if I was going to watch that in my own time or put it on the channel, but that's not come out yet either, so I haven't actually seen a GL yet. So potentially this could end up being my first one if 23.5 kind of keeps getting pushed back. I don't know. But I'm very tempted to see it for Namtan if nothing else. That one I will put on the list to keep an eye on. I'm there for it for sure. For sure. ถือว่าเดี๋ยวได้ And ดู we have ผลงาน there was someone in one of the was it a side couple? Where I think it's this person on the far right. Looked like such a cutie. Where do we see them? Where do we see the? Yeah, this person. I feel like I recognize her from something too, right? She looks really pretty too. She looks like such a cutie. Who are you? Oh, the picture. I definitely have seen you in something. What have I seen you in? You're gonna be in 23.5. You were in the Warp Effect. Star in My Mind. You were Ting Ting. Damn, I'm amazed I recognize you from that, because I forgot Ting Ting was even a character in Star in My Mind. And it's been about a year since I watched that series, so I'm amazed that I even got like familiar vibes for her. But I did get familiar vibes. She's gorgeous too, I'm not gonna lie. So it's another one where it's like it's quite an interesting concept, but it's more to do with the people that are in it. Like I want to pick it up because of the people that are in it. So I don't know. I think I'm gonna watch that one. But I don't know if it will be a channel one or not. That will be something you and I can discuss nearer the time when it comes out. Right. What do we got next? Let's go. We've got 3 things on the list so far. It's not bad. For part 1. Bit of a grim start.ไม่เจอกันตั้งนานคิดถึงผมไหมครับนี่ครับของฝากไปเก็บด้วย Baby นอกเหนือจากเงินที่ต้องแบ่งกับญาติๆพินัยกรรมยังระบุอีกค่ะว่าคุณโฮมจะได้รับอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดที่คุณปู่เก็บไว้ซึ่งคุณโฮมตัดสินใจที่จะขายทิ้งทั้งหมด There's a lot of people I don't recognize, which is not what I was expecting แต่ถ้า this ขาย time เนี่ย around. อาจจะยากกว่าที่คิดนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะปังพาทุกคนมาอยู่ที่บ้านผาแรงเขาลือกันว่าที่เนี่ยมีผีแต่ที่สำคัญนะคะวันเนี้ยปังก็พาคนสำคัญมาดูนี่เลยพี่ชายปังเองค่ะ His name's Peach. อะไรอะ อย่างนี้เป็นคนงานก่อสร้างอะเหมือนเขาแทงกันตายอะแล้วเขาก็ ตอนนี้ชาวเน็ตเขาลือกันอย่างหนักแล้วค่ะว่าอสังหาทั้งหมดของคุณมันมีผี มึงทำกับกูขนาดนี้เนี่ยมึงไม่คิดจะรับผิดชอบหน่อยหรือไงมึงต้องมาไล่ผีให้บ้านกูทุกหลังมึงจะบ้าเหรอกูแค่เห็นผีได้ไม่ได้หมายความกูละกูจะให้มึงหลังละ100,000 10 หลังก็1,000,000มึงคิดว่าเงินจะซื้อได้ทุกต้องเซ็นตรงไหนล่ะคะตรงนี้เลยค่ะพี่แค่คนธรรมดาที่บังเอิญเห็นผีได้คุยกับผีก็ไม่รู้เรื่องแล้วใช้พี่ปราบผี Wait, you really can see ghosts? ตอนนี้เฮียจะยังคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง แต่มันก็ต้องมีสักวิธีแหละที่เฮียจะสื่อสารกับเขาได้ นี่มึงฝันอยากจะเป็นเชฟเหรอวะ แต่ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุแล้วกูเห็นผีอะกูก็กลับไปทำอาหารไม่ได้อีกเลยแต่ก็ยังดีนะที่มึงยังมีความฝันแล้วมึงไม่มีไงกูแค่อยากมีครอบครัวธรรมดาแบบคนทั่วไปมั้ง นี่คุณไม่รู้เลยหรือไงว่าตระกูลของคุณทำลายชีวิตคนไปกี่คนแล้ว เค
เคยคิดจะชดใช้บ้างไหม ถ้าเขารับรู้ความรู้สึกของเราได้ ก็คงจะดีเหมือนกันนะ Yes, you can. จะคนหรือผี เราก็มีเรื่องยึดติดเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าไม่คิดจะเคลียร์มันก็ไม่มีวันเข้าใจกันหรอก มึงว่าคำว่าบ้านของมึงอะคืออะไรกันแน่วะ มึงว่าคนอย่างกูจะตอบได้หรอ Trainee, that's why I don't recognize them. I haven't seen them in กูชอบ anything เวลา yet. ที่พวกเราปราบผีด้วยกันเนี่ย Lady got a hand on her แม่ง shoulder. วุ่นวายดี These are two people in the Cherry Magic remake. The granddad from the beginning. That's so great. I felt conflicted about it. That's why I didn't recognize them, is because it's the one GMM like pairing that I haven't seen in anything yet. I felt conflicted about it because the first thing I was thinking of when we got to like halfway through this, I was like, I've seen Ghost Host Ghost House. It's got a very similar kind of concept in places. I feel like I would be comparing it to Ghost Host Ghost House, and it's going to be very difficult to beat that series for me, to have a kind of a haunted, light-hearted BL kind of series. They nailed it with that, and the chemistry of the pairing in Ghost Host Ghost House was one of the most insane levels of chemistry that I have seen in a new pairing that I've not seen before. They had insane chemistry. So I was sitting there thinking like, oh, I don't know about this because I don't know if it's gonna live up to something within its genre, such as Ghost Host Ghost House. But actually, by the end, it kind of comes across a little bit like Ghostbusters, no? They've got like, and I think that's the general vibe they're going for when they all walk in like this. They've kind of got like a Ghostbusters vibe to them. And actually, it does look really, really cute. These two, I've not seen in anything yet. I was gonna try Cherry Magic, but I wasn't necessarily sold by the trailer. But I'm kind of sold by the trailer on this. I can see the chemistry, right? Like, where's this scene right here? I was picking up on the chemistry, you know? Like they seem to have some chemistry going on, and it looks quite cute and funny. Like the lady filming and taking pictures to begin with, I was like, oh god, not all that again. Like, why is she filming them? But actually, it kind of becomes really funny, right? When one of them hits the other and he gets knocked to the ground, and she just takes a picture. And then it's almost a little bit creepy in places too, right? With the... Yeah, I didn't think you could actually see ghosts, I'm not gonna lie, until we got to this part, and I was like, oh, okay. Like this. And then the hand on this lady's shoulder here. The hand on her shoulder creeped me out a little bit, so it's got a little bit of a creepiness to it as well. Which Ghost Host Ghost House did have as well. It was kind of unsettling in places. So yeah, I don't know. I'm quite interested actually, for considering I don't know like anyone in the cast. I'm actually quite intrigued by this one. Is it called Peaceful Property, or is it called On Sale, or is it called both? Can we get confirmation? Peaceful Property. I'll write that one down. I'm intrigued. Maybe that'll end up being the first Trainee thing I watch. Who knows? Those guys talked about that one for a little while. What's going on next? Ossan Slurf โรแมนติกคอมเมดี้ซีรีส์จากสถานีโทรทัศน์ช่องหลักทีวีอาซาฮีประเทศญี่ปุ่นเรื่องราวความรักอันวุ่นวายของหนุ่มออฟฟิศที่ครองใจผู้ชมหนึ่งในซีรีส์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของประเทศญี่ปุ่นได้รับคำชื่นชมมากมายจนกวาดรางวัลจากเวทีชั้นนำหลากหลายสถาบันโดยถูกเผยแพร่ทั้งในรูปแบบซีรีส์และภาพยนตร์รวมถึงมีการนำไปรีเมคเป็นซีรีส์ในต่างประเทศサワディカップ田中圭ですサワディカップ吉田幸太郎ですサワディカップ林健人です僕たちが出演するおっさんずラブがタイ GMMTV でリメイクされるということでとても嬉しく思っております。タイでは一体どんなドラマになるのか僕たちはワクワクしています。タイの皆さんにもぜひおっさんずラブを楽しんでいただきたいと思います。I've not seen the original or even heard of it, so 5年ぶりにですね、おっさんずラブの新シリーズおっさんずラブリターンズが放送されることが決定しました。
今回タイでリメイクされる、お話の続編となりますので、ぜひ合わせて注目していただけたらと思います。日本では来年1月からの放送となります。ぜひお楽しみに。それでは I'm guessing that's one where I should watch the original before I tried to และ watch ปี the 2024 remake, like with Cherry GMMTV Magic, what I พ did ร้อม with จะ Cherry สร้าง Magic. ความประทับใจครั้งใหม่ใน Or I could just Ossan's skip it Love because I'm Thailand not. I've got nothing about that series, so I have no reason to และ pick it นี่ up. คือ Ossan's Love Thailand ต้อนรับนักแสดงของเราครับ เอิร์ธพิรพัฒน์และมิกซ์สหภาพ I'll check it out. สวัสดีครับ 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 โอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว I was just about to write that one off, and then they came up, and I was like, hang on a minute, you have my attention. Saying that, I watched the Japanese original for Cherry Magic, and now watching the trailer for the Thai version, I'm like, why did you do this? It was perfect the way it was. So maybe watching the original in Japanese, it would actually put me off of the Thai remake, I don't know. So either way, I was about to write it off and be like, maybe I'll just skip that because I don't know anything about the original or anything like that. And then these two came up. I was like, wait a minute. Maybe I should reconsider. I like seeing them get mature roles rather than them being forced to try and play like younger people. อ่ะแน่นอน Try นะ and ครับ put ว่า them in like. I feel like there's other actors in GMMTV where it's time they started playing more mature roles that are more age appropriate for them, rather than trying to make people believe that they're still university students, you know.